ልጆች ኢትዮጵያ የት እንደምትገኝ ታውቃላችሁ? Hi, do you know where Ethiopia is found? ኢትዮጵያ በምስራቅ አፍሪካ የምትገኝ ጥንታዊት ሀገር ናት። Ethiopia is the oldest independent nation found in East Africa. በደቡብ ኬንያ፣ በምዕራብ ሱዳን፣ በምስራቅ ጅቡቲ፣ በደቡብ ምስራቅ ሶማሊያ፣ በሰሜን ኤርትራ ጎረቤት ሀገሮች ናቸው። It is bordered by Sudan, Kenya, Somalia, Eritrea and Djibouti. ኢትዮጵያ 1.2 ሚሊዮን ስኩዌር ኪሎሜትር ስፋት ያላት ሀገር ስትሆን ከ74 ሚሊዮን ሕዝብ በላይ ይኖርባታል። Ethiopia has an area of 1.2 million square kilometers. The country has 74 million people. ብዙ ብሔረሰቦች፣ ልዩ ልዩ ባህሎችና በርካታ ቋንቋዎች አሏት። Ethiopia has many ethnic groups, languages and different cultures. እነዚህ ብሔረሰቦች ልዩ ልዩ ባህል ምግቦች አሏቸው። በጣም የታወቁት የባህል ምግቦች እንጀራ በዶሮ ወጥ፣ ክትፎ በቆጮ፣ ዳቦ፣ ጠላ፣ ጠጅ፣ ገንፎ የመሳሰሉት ናቸው። Injera with doro wat, kitfo with kocho, tella, taj, gumfo are the main culture foods and drinks. ልጆች ኢትዮጵያ በምን እንደምትታወቅ ታውቃላችሁ? What you know about Ethiopia? ኢትዮጵያ ረጅም ዕድሜ ኖሮ ሰው አጽም መገኛ ነች። Ethiopia is the place where the oldest human bone was found. አጽሙ በውጭ ሀገር ሰዎች ሉሲ ሲባል በኢትዮጵያን ደግሞ ድንቅነሽ ትባላለች። This human ancestor has been called Lucy or Dinkanesh. የሉሲ አጽም የተገኘው በሰሜን ምስራቅ ኢትዮጵያ አፋር ውስጥ በ1967 ወይም በ1974 ዓመተ ምህረት ነው። Her bone was discovered in 1974 at a place called Afar in northern Ethiopia. ሌላው ደግሞ ኢትዮጵያ በአፍሪካ በቀይ ግዛት ያልተያዘች ብቸኛ ሀገር ነች። Ethiopia has never been a colonized country. ይህ ማለት ኢትዮጵያውያን በሌላ ሀገረ መንግስት አልተመሩም። This means that the people there have never been ruled by another country. በ1888 ዓመተ ምህረት ጣሊያን ሊወራት መጥቶ በኢትዮጵያ ጀግኖች በአድዋ ላይ ተሸንፎ ተመልሷል። Although Italy did conquer Ethiopia in 1896, Ethiopian patriots then defeated them in a battle at Adwa. በዚህ ጦርነት የቅዱስ ጊዮርጊስ ታቦት ከካህናት ጋር ዘምቷል። During the war, Ethiopian priests were on the battlefield with St. George's Tabor. በ1928 ዓመተ ምህረት እንደገና ጣሊያን ኃይሉን አጠናክሮ ኢትዮጵያን ወቅቷታል። But the Italians came back in 1935. ኢትዮጵያን ያኔ የተዋጉበት ጦር መሳሪያ ዘመናዊ አልነበረም። በጦር በጋሻ ሲሆን ጣሊያን ደግሞ በታንክ በቦምብና በአውሮፕላን ነበረ። Ethiopians fought with simple weapons. At that time, Italy was using tanks, airplanes and heavy weapons. ስለ ኢትዮጵያ ሌላም ነገር እንንገራችሁ። ኢትዮጵያ ብዙ ወንዞች አሏት። Ethiopia has many rivers. አባይ፣ አዋሽ፣ ዋቢ ሸበሌ፣ ተከዜ፣ ባሮ ወዘተ ይባላሉ። Some of them are the Blue Nile or Abai, Awash, Wabshebele, Tekese, Baros and others. በዓለም ረዥም ርቀት የሚጓዘው የአባይ ወንዝ ነው። The Blue Nile is the longest river in the world. ርዝመቱም 6670 ኪሎ ሜትር ነው። It has over 6,670 kilometers long. የአባይ ወንዝ መነሻ ጎጃም የሚገኘው የጣና ሐይቅ ነው። The Blue Nile's main source is Lake Tana in Gojam. ከኢትዮጵያ ተነስቶ በሱዳንና በግብጽ አልፎ ሜዲተራኒያን ባህር ይገባል። Sourcing from Ethiopia, it passes through Sudan and Egypt on its way to the Mediterranean Sea. ኢትዮጵያ በወንዞቿን ብዙ አልተጠቀመችም። Ethiopia does not use its rivers effectively. ከዚህም ሌላ በሌሎች ዓለማት የማይገኙ ብርቅዬ የዱር እንስሳትና አዕዋፋት ይገኙባታል። Ethiopia has many wild animals.
መልክዓ ምድሯም አስገራሚና የሚስብ ነው። Ethiopia also has a beautiful landscape. በኢትዮጵያ የክርስትናና የእስልምና ሃይማኖቶች አሉ። In Ethiopia, there are Christian and Muslim religion. ኢትዮጵያ ከጥንት ጀምሮ በክርስትና ሃይማኖት የኖረች ሀገር መሆኗን ታውቃላችሁ? Christianity is the oldest religion in the country. የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ከ42 ሚሊዮን በላይ ምዕመናን አሏት። ከ0.4 ሚሊዮን የቤተክርስቲያን አገልጋዮችና ከ40 ሺህ በላይ ቤተክርስቲያኖች አሏት። Currently, the Ethiopian Orthodox Church has more than 42 million Christians. There are more than 40,000 churches and more than 400,000 church servants. ብዙ ቅዱሳን ቦታዎችና ታሪካዊ ስፍራዎች የሚገኙባታል። The country has many historical sites and sacred places. ሌላው ነገር ልጆች በአፍሪካ የራሷ ፊደልና ቋንቋ ያላት ብቸኛ ሀገር ኢትዮጵያ ነች። Ethiopia uses its own alphabet and numbers. በኢትዮጵያ የሥራ ቋንቋ የሆነው አማርኛ የሚጻፈው በዚህ ፊደል ነው። For both church and office work, many Ethiopian histories have been written with this alphabet.